Malah datuk petia simpan. Ambo datuk. Datuk kondo. Ambo itu. Sungguh pun datuk surang baduo tu sajo nanti imbau lah nyato je mo kasih niat je salam masyarakat tu. Sungguh pun datuk nanti sabui ni niat je mamak nambah samo kami ke mendatangkan somba. Yolah. Adapun somba nang dipasombakan tumbuh sarupo iko kini. Puji syukur kepada Allah, salawat je salam kepada Nabi Allah Ta'ala kayu sungguh Nabi Muhammad pengulu kita. Tak kalau masuk dahulu buik musim dan saisuak masuk alum baralum bumi jo langit pun balun kunung pulau ke badan kita. Mulunyo Adam kata jadi alam ditampu aji burail asan dari tanah saganggam dalam sarugo janatun naim. Kum kata Allah payakum mangkonya jadilah alam seisinya di sinalah Adam beratampu. Adam tak jadi dari tanah Siti Hawa belahan diri tampik bayu petang je pagi sakit sonang sama dirasa kok susah baik tu pulau. Senanglah Adam dalam sarugo. Tampak cik, tampak laduo, nampak pipik, tabang baduo, nampak buruang, tabang sakawan putih seiriang je rajonya. Kok nak makan sekendak hati, kok nak minum baik tu puluh, bulia malenggang kamari pai, baik tu bana nikmat dalam sarugo. De insan bersifat gawa, Allah Ta'ala bersifat kadim, ubili pandai merayu, setan pandai menggoda. Adam terayu, dek mulut mani, tadayu, dek basuh bayi, sampai tak makan buah larangan, nambah namo sajarul kuldi. Buat makan hukuman jatuh yang tak dapat depan yang lain. Adam tahu sia masuk itu Hawa tak campak ke dunia nangku. Saat ibunya badan di dunia salah sadam timpo manimpo ayam matu hujan labek sampai menjadi si anak sungai. Adam di barat Hawa di timur sari magari orang namukan anta pabilu ke basuo. Di Tuhan maha pengasih di Allah maha penyayang di arapa pertemuannya. Adam menyesal waktu itu tapi Allah mengaturkan sasa dahulu pendapatan sasa kudian indak pagunung. Dek hatta takadi Allah Tuhan jua nak menggorakkan orang bertambah banyak alam bertambah lebar lah ialah anak Nabi Adam. Tiuk na lahir tiuk nang kambah surang laki-laki surang perempuan sarupo bana cak anak walam. Anak na nindak banyak bana mak datuannya 99. Adam Rasul pertama, Idris Rasul kedua, Nabi Muhammad penyudai. Nabi Muhammad pengulu kita kiramat Mekah nyobaninda kiramat dunia akhirat kiramat jua lalu sampai kini. Mendapat wahyu dari Tuhan, menerima wahyu dari Allah, tampik meniru manuladan kajadi contoh salamunya. Dek tahun musim berganti, dek zaman ralia baralia, alam bertambah lebar, orang bertambah banyak ju, tumbuhlah alam Minangkabau. Pitatanya ada yang mengatakan di mana titik palito di balik telong nambah tali. Di mana turun nenek moyang kita, iyo di puncak gunung Marapi. Hilianan dari Hindogiri malam semalam di ladang panjang di mana adat jolong badiri iyo di periangan si padang panjang. Periangan si padang panjang pisang si kalik-kalik hitam pisang batu masak bagota. Bodi ceniago inyo bukan koto peliang inyo anta. Di batu ampa nam putih di air babentamu dia di buayo nam putih dagua di serangkak nam barongkang di sinan si bintuak nam baracun. Di ligundi nam baselo dakik labua si timbago di sinan di bagi malah adat. Andamu di Surasu mengkudun di Sumaniak Tuan Kadi di Padang Gantiang Tuan Gadang di Batipuang. Jikuk di kana masuk badeta-deta upia masuk bacawan panarahan nambah sawah setampang bania makanan urang tigo luak. Dek niniak moyang kita masuk itu nyuhala hutan je baluka nyurambah sama rimbo rayo lalu nyubuik korong je kampung 100 dusun je nagari. Di susun tangkai cie-cie nyepakukan ke tiang panjang si marajo lelu tampik membuat adat tampik merancang si undang-undang lalu dibuatlah adat nanampik namalah adat nanampik. Pertama cupak jo gantang kedua bari jo balabi tiga uku jo jangku ampik tiru jo teladan. Cupak jo gantang nak tatagak bari jo balabi nak sesuai uku jo jangku nak tak pakai tiru jo teladan nak jantan lampau elok kita pakai yu malah adat. De adat kita di Minang nangko nak pakai japui jo anta tasambia arak dengan iriang 100 siria je pinang nan talatak dalam carano. Nan karakuk jati gunung tumbuh sedundun je batang padi pucuak disemba si layang-layang. Nan takiruk bak cando buruang dan ciang badan ciang bak bunyi basi kironya carano nan ala datang kini taunjuk ke muka datua. Siria pinang tu isinya langkuk je daun je timbakau 100 rokok nan sabatang. Laba kondak korong je kampung 100 ibu je bapu aduk ke diri badan datuk bayi kepada nambah sama. Tanam siria, tanam lapinang, tanam lakarakuk di halaman. Kunya siria gotuk lapinang sambil karokuk pamenan tangan. Aluran carano nang katonga tu. Kok jauh tolonglah jangkau, kok dakik tolonglah jambu, kok batutui tolonglah buka, kok bakabik tolonglah ungkai kunya lah siria pinang kami. Itu nyosomba salam kami aduk kadiri badan datuk tinggi gunung Basah Harapan katu harap diterima diminta buni nak kembali.